Tin nos clausura di Biblioteca den Bario, caminda cu nos ta clausur'é na bario di Dakota. Nos tawata tinel'e prome den bario di Rancho, na Stichting Rancho, despues nos a bay Club di Bubali y tambe awe nos ta akinana na Dakota. Mi tawata kier na prome luga gradici tur e mayornan, e muchanan cu a acudi na nos actividad Biblioteca den bo Bario. E tawata hopi leuk, nos a haya hopi mucha, incluyendo esun di Bubali cu a e acogida tawata hopi grandi. Nos ke gradici e e barionan cu a acudi y a habri nan porta pa asina biblioteek por ta den e bario cu e muchanan. Awor, señora Glenda, con a bay ki dianan aki? Cuanto mucha participa na tur e e cuater dianan cu boso ta tin esaki? Bon, actualmente nos tin un total di 68 mucha cu a participa den e actividad aki di mucha e biblioteek den bo bario. Prome cu esey nos a clausura cu Buki di Pret, nos ta ta forma parti tambe di Buki di Pret, caminda cu nos tawata tin dos siman, un siman na Biblioteek Playa y e otro siman tawata na Biblioteek San Nicolas y esey tambe nos a cera cu mas o menos un total di 70 mucha, ke men ami tawata a cera cu 35, na San Nicolas nan a cera ongeveer cu 25, 30 mucha. E e kantidat mi ta bisa ta hopi hopi bon. Nos no a ferwagt ku nos ta bai haya tantu mucha asina, pero nos ta hopi kontento ku e muchanan i e mayornan ku a tuma nan tempu di trese e muchanan pa e aktividatnan ku bibliotek ta organisá. Awor, señora Glenda, awe na Dakota nos a mira algo úniko den tur. Kiko ta loke a resaltá meimei di e evento awe aki na Sentro di Bario Dakota? Dos kos. Pa mi tabata un sorpresa cu nos a haya nos reina di Miss Aruba a bin conta e muchanan di Dakota storia, pero pa mi tata un sorpresa pasobra ami a acerca un ex colega di mi cu ta un pensionado cu ta Astrid Gietel y a resulta cu Astrid ta tanta di nos reina di Aruba. Anto nan dos cu a nace den e bario kinan ta contando storia pa e muchanan di nan mesun bario y esey pa mi ta algo masha masha leuk mes. Mi ta gradici e Centro di Bario Dakota cu a habri e porta awe tardi pa e actividad aki a tuma luga. Na final, ki actividad mas di parti Biblioteca Nacional ta bay tin prome cu e vakantie caba? Y sigur un invitacion pa e hobennan sigui lesa Vooral keda den e mundo di kantamento, arte, esena? Sí. Nos di Biblioteca Nacional tin un actividad tur djamars, di tres or pa cuater. Nos no ta haci nos actividadnan largo, pero den e un ora cu nos ta duna actividad na Biblioteca Nacional, nos ta canta cu nan, nos ta conta storia, nos ta haci teater, nos ta pinta, obra di man. Ke men tur esey bo por haya pa e muchanan. Y e cos di mas principal ta Ku e aktividatnan aki tur ta totalmente gratis pa nos muchanan. Ke men muchanan bosonan ta invitá i anos di Biblioteka Nashonal ta warda bosonan brasa habrí kada biaha ku nos organisá aktividatnan pa mucha.